Nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ update rɛy wecdan kä Nasir County kulɛ la Burɛbiɛy Payam. Kɛ duɔl ɛn ca duɔl rɛy wecin wi̱nɛ mi kam rol Ethiopia kɛnɛ rol South Sudan. Go̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn a liŋ a gɔaa kɛ ta̱a̱ dan cɔɔd a la̱a̱t kɛ jɛ. Cua jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö bia channel bia support. Ɛ nyɔk go̱rɛ nɔ ji̱n bi lɛr bi jɛ liŋ kɛ liw ko bi man dan ca duɔl bi jɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ŋu mi ca duɔl. Kɛ ɣöö gɔaa ban ti diaal kɔn la̱a̱t kɛ rol in banɛ kɛ ŋa̱c kam rol Buny kɛnɛ rol South Sudan. Ɛnɔnɔ. Kä min duɔl kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ kui̱ ko̱r ëëdan i̱ ci tuɔɔk ban jɔw mi ban jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi jɛ di̱t bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n go̱rkɛ support. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 13 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025 banɛ jɔw mi banɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn diaal tin kɔn la̱t kɛ rut ɛn dee kɔn kɛ ŋa̱c. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy ruac kɛn ɛmɛ kɛ nhiam go̱rɛ jɛn ɣöö bä kɔr i̱ many. Ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛnɔnɔ. Jɛn ɛ ku ja̱ŋ lɛ jakä ɣöö bikɛ ben kä Burɛbiɛy. Mëë ci ŋuɛ̈ni Nuääri ɛ la Nuäär White Army mëë cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ci kɛn la tactical withdrawal ɛ ci kɛn ɛ la̱t kɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö bi naalɛ li̱w. Cu kɛ rɔ̱diɛn cu woc rɛy wec kä Nasir. Ɛn ɛmɔ kɛnɛ kumɛ South Sudan kumɛ Kiir Mayardit SSPDF, ala South Sudan People Defense Force, Agwelek Force, ka Bishop Force. Kɛnɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ te rɛy wec kä Nasir. Kä ŋäc kɔn diaalɛ mëë pen kɛ ɣöö bikɛ te kä Nasir mëë bikɛ wän kä Burɛbiɛy kɛ jɛ mɔ. Ɣöö kɛn cikɛ dual kɛ ta̱a̱diɛn rɛy Nasir go̱rkɛ ni ɛn area mɔ kɛɛliw dee kɛnɛ control. Jɛn ta̱a̱ yɛ da̱a̱n ɛ jiɛn kɛ kɛ. Ci kɔn diaal cu ŋa̱c ɛn ɣöö jäl kɛn kɛ dibamni, jäl kɛn kɛ wulini, jäl kɛn kɛ mec ji̱ di̱t ɛ nyɔk. Kɛn jäl kɛn kɛ rɛy nhial. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ci jiɛc ɛn bo̱o̱r ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ tɛr gua̱a̱th mi ti gaat kɛn ɛ mɛn ti kɛ thi̱n ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ withdraw. Ɛnɔnɔ kɛn ɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɛ bök kɛ rɛy nhial. Kɛ ɣöö gua̱a̱thdan ɛ open ɛlɔ̱ŋ, jɔɔc ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ tuari guic kɛ na guäthni tin kɔn ɛn tekɛ thi̱n. Ci nɛy diaal ëë kɔn tëë te rɛy wec kä Nasir kɛ Ulaŋ ci rɔ̱diɛn cu woc, ci kɛn cu wä kui̱ yiër gua̱thdan dɔ̱ŋ dee tëkdiɛn dɛr ɛ wä kɛn thi̱n. Kä ci tha̱a̱ŋ nath ci kɛn wä kä kɛmni ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ. Guayɛ kɛ jɛn recent conflict pay tuɔɔk kä Burɛbiɛy kɛ gua̱thdan ëë ci dee cɛ ben kä Burɛbiɛy la dee South Sudan. Ci kɔn tëë kɔn tëë ci tuɔɔk canɛ kɛ ŋa̱c. Ta̱a̱ yɛ dan ëë cɛ cikɛ wä nyieny kɛ Nuer White Army kä jiäk mi̱er kɛ jɛ mëë cakɛ näk nɛy ti cok bäŋuan kiɛ wäl. Ci kɔn mɔ ci kɔn nɛn ɛ jɛn ɛ kukɛ lɔ moc kɛ jath luaac ɛ bikɛ na ben bar ni kä Burɛbiɛy. Duŋ ɛ jiäk mi̱er nanɛ ci duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ na ben näk kɛ jɛ ro̱l Ethiopia kiɛ dee kɛ na ben bar kɛ jɛ. Kɔn ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan cikɛ na buk kɛ jɛ la thuɔ̱k, cikɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn moc kɛ buɔ̱t. So kä jɛn jɔw mɛ jɛn dan ɛ go̱r ni ɣöö bɛ la̱t yɛ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö ŋu mi naŋ kumɛ Ethiopia thi̱n, ɛ bikɛ ɣöö duɔl kɛ kumɛ South Sudan. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi jakä ko̱o̱p bikɛ rom kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn nhiam bia ŋa̱c Burɛbiɛy. Te Burɛbiɛy South Sudan tëë thi̱n, te Burɛbiɛy Ethiopia tëë thi̱n. Kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n. Mëë ci kumɛ South Sudan mëë cikɛ ben wi̱i̱ yiër kä Burɛbiɛy. Ɛnɔnɔ. Ka̱n kä jiök ɛn ɣöö cua bi kä Burɛbiɛy kui̱ yiër kɛ ɣöö Burɛbiɛy ɛ dhɔr in, ɛ dhɔr South Sudan. So mi cikɛ Nuääri kɛn kɛ juɔc ɛn gua̱a̱thdan, yes, ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dekɛ ti thi̱n. Ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö ci kɛn ɛ det dɛth kä ɣöö bi kɛn Burɛbiɛy Ethiopia dee kɛn ɣöö bok kɛ mɛc. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan bia ŋäc. So maar kam Ethiopia kɛnɛ South Sudan ɛ border. Ɛ jɛn border kiɛ mɛn cual kɛ key. Min bia ŋa̱c min kuti diaal a ti lɛ triggered. Ɛn ɣöö bi ji̱ Ethiopia bikɛ wen tɛm bikɛ duɔl bi kɛn ɛ duɔl kɛ kumɛ duŋ South Sudan, ɛ kui̱ri kɛ mëëdan ci tuɔɔk. Ko̱r ëë ci tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ kä jiäk mi̱er. Kɛ ɣöö bia ŋa̱cni kɛ gua̱a̱th ëë nhiam ci kɛ Makeri kɛnɛ wä Dua̱c Mac, diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c, sorry, Mandɛɛŋ. Ci wä kɛ Mandɛɛŋ ci kɛ na wä ba̱r kui̱ yiër kɛ mɛ ti di̱t, dibamni kɛnɛ wulini. Nɛmɔ thilɛ mi naŋ kumɛ Ethiopia thi̱n kɛn kɛn respond kɛ ɣöö kui̱cɛ mi ɛ kui̱ South Sudan. So mi nyieeny South Sudanese, Nuääri kɔn di la South Sudanese, mi nyieeny kɛn kɛ kumɛ South Sudan, ɛ mi go̱o̱rɛ kɛ. But right now mi jak ɣöö bi na wä duɔl ɛnɛ, ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci kumɛ South Sudan cɛ nyɔk ɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Kɛ kɛc luaacdiɛn kɛ ɣöö thil gua̱a̱th mi jiäk kɛn Nuääri kä jiäk mi̱er. Kɛ ɣöö jiäk mi̱er cɛ bɛ jɛ la thok in ko̱r ɛmɔ kamdiɛn kɛ Nuer White Army. Ca Nuer White Army cakɛ jek. Ɛ jɛn kui̱ la nɛnani. Cu kɛn i̱ di kɔn tin kui̱ yiëë tin di thok waath. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ pom kɛnɛ pom. Burɛbiɛy Ethiopia tëë kui̱c ɛmɛ, tëë kui̱c ɛmi, ti Burɛbiɛy South Sudan tëë kui̱c dɔ̱diɛn. So kɛn kam kɛn yiër piny ala Nile River kiɛ Sobat kiɛ Baro. Ɛnɔnɔ. So nɔmɔ cɛ lɔcdiɛn bi waŋ Nuäär tin kɔn tin di ro̱l Ethiopia cu kɛn kɛ cu bok. Ɛ jɛn ta̱a̱ danɔ ku duɔl mɛ kulɛ nööŋ kɛ jɛ. Ɛn banɛ ku wee rɛy ruacɛ danɔ liŋ kɔnɛ. Ɛn walɛ kɛ nhiam ɛ nyɔk bɛ nyɔk lɛr yɛ cäŋ kɛ 13 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ɛ dol ëë ca dol kä Burɛbiɛy payam kä Nasir County kam kum Ethiopia kɛnɛ kum South Sudan. Kɛ kui̱ bo̱ŋni mëë ci kɛn ɛ bo̱ŋni Ethiopia kä key kiɛ kä border kam South Sudan kɛnɛ kumɛ Ethiopia ŋäc kɔn border yɛn. Border ɛmɔ cɔalɛ Burebiey. Jɛn gua̱thdan ɛn ti border in tëë thi̱n kiɛ ti keydiɛn tëë thi̱n. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ nɛy ti tëë kɛn i̱ tin kɔn tin ca kuany ro̱o̱l Ethiopia cikɛ wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin kui̱ yiër kä Burebiey inɔnɔ. So ca la do̱ kɛn cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kiɛ cikɛ jek cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur ni mëë ɛnɔ wä kɔn kɛ wee kop kɔn ŋän tit kɔn ŋun mi ci kɛn a duɔl kiɛ mi tëëdi kɛn i̱ kɛn nhɔk ɛn ɣöö kɛn tekɛ duer ɛn kumɛ South Sudan kiɛ kɛn kɛn nhɔk. Ban jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ci mi nɛn yɛn thur ni mëë nyuɔth jɛn ɣöö ca duɔl ɛmɔ ca jɛ duɔl, so nyuɔth kɛn mi naan lɛr rɔɔdɛ. Ci kum Ethiopia kɛnɛ kum South Sudan ɛnɔnɔ gua̱a̱thdan cikɛ rom thi̱n kiɛ cikɛ duɔl thi̱n kɛ ɣöö cikɛ ruany ti ŋuan ci kɛn kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci kum South Sudan cikɛ naath ci kɛn kɛ näk kɛ jɛ kiɛ ci kɛn kɛ buk kɛ jɛ kä Burebiey ɛnɔ. Wa ci kum Ethiopia ci kɛn kum South Sudan ci kɛn kueth duer mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. Kɛ näkdiɛn kɛ ji̱ Ethiopia kä border duŋ Burebiey ɛnɔnɔ. Nɛmɛ nɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ duɔl naath thi̱n ɛ di yɛn ɛ nɛn. Nɔ ti nhiamdiɛn tëë kɛ pi̱w ci rɔ moc kɛ pi̱w 'cause, you know, kam kum ni da̱ŋ rɛw kä border. So nɔmɔ la tuɔkɛ. Ca la do̱ kɛn kumɛ South Sudan kɛn kɛn dueriɛn kɛn kɛn lo̱k. Ci kɛn accept ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ duer kɛ ɣöö ci kɛn jurisdiction diɛn ci kɛn ɛ bɛl ci wänɛ kä somebody jurisdiction mi la kumɛ Ethiopia. Ci kɛn wä bo̱k ni kui̱c ɛmi kä bo̱k kɛn a kɛ dee ti di̱t. Kɔn i̱ kɔn ti näk kɛn kɛ target diɛn, by the way, cikɛ buny ti la buny ti dɛɛr target diɛn kɛ Nuäri ca̱a̱r ala kɔn kɔn Nuäri. Ɛnɔnɔ ti kui̱cɛ diɛn wala ti kui̱cɛ diɛn as long as ji̱ ram mi ca̱r kɛ ji̱ Nuäär lɛl te ro̱l mi dɔ̱diɛn cäŋ ɛ ro̱l lin ɛ ji̱ thi̱n dee kɛn näk ko jɛn target dan tekɛ Kiir Mayardit. Go̱o̱r kɛn ɔ näk kɛn ram mi Nuäär mi cɔal i̱ Nuäär go̱o̱r kɛn bi kɛn näk. A dee ti ki Ethiopia kiɛ ci ti ki Ethiopia ba i̱ dhil näk ko ji̱ Nuäär jɛn ɛ dan ci tuɔɔk kɛ 2013, so ŋäc kɔn ti diaal tuɔɔk. Okay, ŋäc kɔn mi dan lɛ rɔɔdɛ. Ci kɛn dueer yɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn accept ni wä kɛn di kɛn kɛ dueer kɛn ji̱ South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ duɔl mi tëëkɛ ruac mi kɛn kulɛ mat piny kɛ ɣöö ci kɛn dueer yɛn ci kɛn accept ni wä kɛn cikɛ dueer ci kɛn lat. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn lat ɛwä nɛnɛ bikɛ jiɛɛn bikɛ loc gua̱a̱th ɛn bikɛ thi̱n kɛ jɔwdan ɛ ca liŋ. I don't know whether this is a truth kiɛ kac ɛnɔ kiɛ just misinformation ɛ jɛn, I don't know, but mɛn ca lat ɛ kɛn cikɛ agree kɛ kumɛ duŋ rol buny kɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn kä Burebiey ku yiër kä bikɛ loc jɔk bi wä kä Nasir. Jɔw mɛ jɔw mi ca lat. So let me be clear. Mi lat kɔn ɛ kumɛ duŋ South Sudan bɛ loc jɔk bɛ loc kä Nasir. Number one, ci kɔn warning ti ŋuan canɛ kɛn ɛn kä Nuer White Army. Ci kɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, luɔcɛ kä Nasir. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn dee pi̱w bikɛ ben kä nhial ɔ cɛ ben nhial Kiirɛ. So mi yɛn tekä wee cɔal kɛ mɔ Burebiey cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Kɛ ɣöö thɔr biɛlikun ci kɛn bi jal bikɛ stuck. Thɔr biɛli jäl kɛ dee ni SSPDF kɛ thɔr biɛli ti thiak thiak. So cio̱kiɛn kɛ rin ɛ ŋuɛny piny. So mi ci nhial cɛ dɛm ci kɛn dee mi jal kɛ ɣöö piny ɛ tämɛ ɛ ruel ɛnɔnɔ. Kä bɛ kulɛ wä kä tɔt. So kä ruel tëëkɛ nhial di di̱t. So kä nhial ɛ tɔ̱ ci thɔr biɛli ci kɛn bi jal kɛn di bam ni kiɛn. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ca ɣä jiök ɛn ɣöö di yɛn jiɛɛn rɛy wec kä Burebiey di yɛn wänä ni di yɛn wänä kä Nasir. Gua̱thdan di yɛn run kulɛ wä rialikä thi̱n. So nɔmɔ mi ca ka̱m kɛ ɛ Nuer White Army kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö run bɛ la tekɛ riɛm ɛ lo̱ny ŋuɛ̈n ɣöö dee kɛ lo̱c jɔk. By the way, jiɛc ɛn bo̱r cɛ ko̱r cɛ jɛ go̱r, but go̱r kɛ jɛ ɛ kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee kɛ thuk. Dunia lät kɛn self defense gaŋ kɛn ro̱diɛn kɛn kɛn go̱r nɔ dee kɛ nyiŋ kɛ kum nɔmɔ. Ɛnɔnɔ. So jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la kum ɛ Kiir Mayardit bɛ lo̱c jɔk bɛ lo̱c ni kä Nasir. Ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, please nyuak ni kɔ̱kiɛn bia te mal, bye bye.